Mae Cwldwd. Ag yn ôl, oh my gosh, mae'n Enderman. Sorry. So, so dwi wedi cael air, dwi wedi cael haearn, a dwi wedi cael coal. Ond, a dwi wedi cael redstone, sydd yn nghyfyd am hynna. Ond rwan, heddiw dyn ni am cael diamond ag emerald, alla ddim, dwi'n gwybod. Ond, dwi really angen cael gwared i gyd o hwn. Chos, dwi am wneud bin. Chi'n gwybod sut i wneud bin? Ffordd yna, so. Fel chi'n gorfod wneud, hwyd cactus yn yno. A wedyn, unrhyw beth da chi ddim isio, da chi jyst yn... Da chi jyst yn cael gwared o fo. Wel, yn lle wneud hwnna, da chi jyst yn gallu mynd, wel, ffordd hynna. So, dwi'n gwybod wneud Cindy deud, cobblestone equals life. Well, yeah. Wel, os chi'n mynd allan o fan, wedyn da chi'n... Sorry. Episode Olaf. Ni really ddim eisiau'r episode yma ddod, ond... Wel, mae pob peth angen ddod i digwyddiad lle da chi fel... Yup. Wel, ella dwi am wneud fwy. Ella. Wel, cliffhanger. Dun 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 dun. Sorry. Dwi yn cysgu, mae cysgu yn cool. Cysgu cool, clwb, cysgu cool, clwb, cysgu cool. Yeah. T'w dwi ddim wedi defnyddio hwn unwaith. Ag... Rwan. Dwi am wneud, just kidding. Sorry. So, gynnau air. So, sut ydych chi'n wneud item frame? Achos hwnna beth dwi am fod yn wneud. Dwi am rhoi gyd o stwff a gyd o'r landmarks o'r episodes dyn ni wedi cael i fewn i un thing. Fewn i un sgith. Ag achos, come on, gandden ni 5, gandden ni ddigon, rhoed pob un stwff oedden ni eisiau wneud yna. So, dwi'n gallu wneud 2, okay? Ie, dwi'n cael fwy o hynna, okay. Pam ydy hyn just really flipping expensive? Okay. 5. Okay, so dyna fo. Gan I 5. So dwi'n hoed un o fyna. Un o fyna, un o fyna, un o fyna, un o fyna, ac un o fyna. So, yn cynta, ydy cychwyn. Be dwi'n ddefnyddio i cychwyn? Dwi'n ddefnyddio hwn. Na, cychwyn, dwi'n cychwyn efo, dwi'n cael un heina. Dwi'n popio hwn yn fyma. Y cychwyn. A wedyn, eisiau fynd bach yn well. Ag wedyn, eisiau creu tŷ. Hwn eisiau creu tŷ. Lle mae pren. So, wedyn eisiau creu tŷ. Okay, so, dwi angen un. Dwi angen un gandari. Okay, so wedyn eisiau wneud tŷ. A wedyn, air. A wedyn, eisiau wneud o ar ôl hwn, yw'r episode Olaf. Sef episode lle dwi'n gadael hwn i gyd, a wedyn dwi'n gorffen. Ie, mae'n bach fel tragic story kind of thing, a wedyn dwi'n hoed dim byd yn fyna. Achos popeth di digwydd yn y item frames yna. So,
so, yay. Episode Olaf. So, so dwi'n gwisgo hein. Ag, wel, dwi really angen sortio inventory fi. Dyna fo. Dwi'n gwybod dwi ddim wedi gwneud lot yn y series yma, ond waw, waw, mae hwn yn llawn. O, dyna fo. Gen un arall. Chest double, yeah. Popio hwnna fyna. Fyna. Rwan, be dwi'n wneud, achos bod hwnna episode Olaf, dwi am mynd o lles I gychwyn, a wedyn dwi am weld be dwi wedi wneud dros y byd. So, lle dwi usually'n cychwyn, by the way, dwi am farw, so wedyn dwi'n gweld lle dwi'n cychwyn. Yeah. So, well. Yeah. So, oh wait, no, aros. Si anghofio dwi'n gwisgo boots. Yup. Actually, dyna fo. Be hwnna. O, dwi'n gwybod y ffordd dwi'n farw. This time. Oh! Hawdd. So, dyma fo. Dyna fo. Oh my gosh, yeah. Yeah. Dwi'n gwybod. A rwan dwi'n farw. Dyna fo. So, dyna fo. Ag, yeah. Dyna fo. So, dros fyma, dwi'n gwneud y byd yn dos, da chi'n edrych a beth dwi wedi gwneud ar byd. Dwi wedi rhoi y tŷ yma hefo'r coeden. Ac wnewch chi weld y rheswm bod dwi wedi rhoi y coeden. Gawch chi weld pam. So, gawch chi weld achos dwi wedi bod yn planio am episode ola pyn bach. So, yeah. So, dwi wedi cael amser da yn hwn. Ag, rwan, be dwi'n wneud? Dwi'n gwybod beth dwi am fod yn wneud yn episode yma. Just, dwi'n gwybod gwely, mae'n dwi'n popio yn ôl lle oedd o. Dyma fo. Ag, so, dwi wedi cael amser really da wneud hwn. Yeah. So dwi'n wneud, be dwi'n wneud rwan, dwi'n cael dau o hein. Dwi'n meddwl bod dwi'n cael dau smooth stone am hwn. So dwi'n cael dau heina, a dwi'n wneud gyd o stwff o'n I eisiau wneud. Pryd o'n I gallu. So dyna un. Ag rwan dyna dau a dwi'n popio hwnna allan. So dyna fo dyna fo dyna fo. So
Dyna fo. So, a hwnna. Yay. Ond rwan dwi'n rhoid gold plated yn fyma. So mae mond fi sy'n gallu mynd arno fo. Dwi'n meddwl. Dwi'n gweld info ar hwn. Arno fo. Be sydd amdan hwnna? Be di'r info amdan hwnna? So dwi'n cael un o hynna. A wedyn... Ie, dyna fo. So just yn... Yay! Okay. So, be dwi'n wneud hefo hwn? Be dwi'n gallu wneud am hwn? Dyna fo. So dwi'n rhoi hwn holl ffordd rownd y llawr. Ag... Ie, neith edrych fel gwaed, ond... Dyna fo. Ag... Dyna fo. Voila! Oh, ganddo fo bach. Mae'n cool. And whatever. Ag, so mae hwn jyst yn episode I masio rownd. Ag, yeah. Da chi allan fo fel, pam da chi'n mynd i'n byd yn episode yma? Oh, na chi weld, dwi'n neud rhywbeth ar y diwedd. Dwi yn neud rhywbeth ar y diwedd. So, dwi'n bobio. Lle mae'r torch? Yna torch, yn fyna. Dyna fo. Dyna botwm. Wa, da chi'n gweld y peth sydd wrth ymwneud y torch? Mae'n chbyn bach yn wir, mae'n fywyd. Okay, be dwi'n gallu neud efo'r air yma? Dwi'n cael afal. Sut ydych chi'n cael afal eto? O ie, da chi jyst gorfod torri lot o dail. Na, maen nhw'n disgyn. Maen nhw'n disgyn off. Tal yn afal ddod. Beth. Achos dwi angen cael afal, achos dwi'n gwneud afal lwcus, a wedyn dwi'n fwyta fo, a wedyn, yeah. Ach, mae'n un normal, sna. Afal ai fod I ddisgyn. Achos gynnau jans o afal ddisgyn os dwi'n torri hyn. Mae yna jans da iawn bod o'n ddisgyn. Bod yna afal o'n ddisgyn. Wel, chance 5 allan o 10, dwi'n meddwl. Na, 1 allan o 5. So, 20% chance iddi fi cael afal. So, chance. Okay, sa'n cymryd. Ond... Come on! Afal! Dwi angen afal. Fel dwi angen afal. Dwi'n isio afal. Dwi angen afal. Wel, dwi'n meddwl bod hwn yn gweithio. Gyd yn cael ydi saplings, ac dwi'n eisiau saplings, dwi'n eisiau afal. Afal! Yay! Okay. Oh, yeah! Okay. Dwi'n angen gwneud afal lwcus! Dyna fo, dyna fo, yeah, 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 yeah. Budum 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 budum.
Diglum, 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 diglum. Ag sut ydw i'n gallu gwneud tan gwyllt? Chos dwi eisiau gwneud tan gwyllt. So cael un o heina papur. Os ydych chi'n gwneud papur? Sut dwi'n gallu gwneud o? So, unrhyw un hein. Firework and rocket. Firework and rocket. Y sain... Na, dwi'n cael fwy na un. Oh, gosh. Okay. Wel, be dwi'n wneud efo hwn? Dwi wedi bod yn chwilio sut da chi'n gallu wneud potions. Lotions and potions and hexes and spells. Tylo fo ddangos. Dwi'n oer. Tylo fo ddangos lle dwi'n gallu wneud o. Efo na, so ddim yn mechanisms. Lle fysa fo? Mae'n gwydr. Lle fysa hwn? So mae'n bwyd... Na, fysa fo'n tŵ... Dwi'n yn gwybod lle fysa fo. Ydw i'n cael pren na beth? Wel, faint o air gen ar ôl wel gen am ddau? Wel, ne, dim ots. Lle fysa fo? Dyna fo. Dyna fo, dyna 6. Wan dwi'n cael dŵr. Na, actually, fysa jyst yn gallu mynd... Dyna fo. A dyna fo. Dyna fo. Botel dŵr. Beth sy'n digwydd os yw jyst yn popio fewn? Dyna fo. Okay, why? Dwi'n adio fewn redstone. Wow, mae'n actually digwydd. Beth, na rhywbeth actually digwydd? Dwi'n cael speed potion. Na, dwi'n cael speed potion. Dwi'n cael potion gwahanol. Ond pa un? Pa un ydw i'n cael? Ydw i'n cael mundane potions. Oh, yeah, mundane potions. Beth dwi'n popio un i fewn eto? Beth dwi'n gallu popio fewn? Fysa bwyd yn gallu gweithio fel glistening melon neu magma cream neu rhywbeth. Fermented spider eye. Fysa'n gallu popio hwnna fewn, ond... Glistering melon. Wel, beth sy'n digwydd os dwi'n yfed mundane potion? Oh, mae'n dweud no effect. Dwi'n bach yn stupid. Nope, wneith o ddim cymryd hwn. Be amdan hwn? Na. Actually, wneith o cymryd a fel... Na, phew. Okay, so gan I ddim byd yn fan'na. So, potions ddim yn helpu dim byd, so... The pwynt I cael nhw. So, mundane. Pwy sy'n defnyddio'r gair yna? Wel, mae'n probably rhywun. Ond,
Dwi eisiau gwneud rhywbeth i'r episod ar grand finale. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud. Just kidding. Dyna fo. Okay. So, be dwi'n gwneud? Actually, dwi'n gallu gwybod siwgr. Lle ma' na siwgr? Exactly. Well, obviously wrth ymwyl o dŵr. Dwi'n gwybod hynna. Wel, dwi ddim eisiau gorffen episode a dwi'n di wneud y beth o'n eisiau. So, dwi angen cael siwgr hwnna. Dyna fo. Okay. So, dwi gabio'r siwgr ag wedyn dwi angen mynd adra. Actually, gen i ddim amser ar hwn. Dwi angen gorffen episode rwan a wedyn dwi angen neud beth dwi angen neud. Okay. So, actually, well fi ddim neud hwn. Okay. So, y rheswm bod dwi wedi rhoi y coeden yma ydy, achos os ydy o episode Olaf, wedyn dwi'n gallu mynd ar y top, neud rhywbeth special, a wedyn dwi'n gallu mynd nôl lawr. Os dwi'n gallu ffeindio ffordd i fyny. Os dwi'n marw fel hyn, dwi'n symud fel. Done. Okay. So, dyna fo. Ti'n fo fyny. Oh gosh. Dyna fo. Okay. Fi yw Cwldwd ag diolch am wrando am y tro olaf. Ta-ta ag dwi wedi cael lot o hwyl gyda hwn ag bod yn cool Cwldwds. Peace out.